En tha le, en tha la ne, en tha. APHLC angbong kachetonte thepik pusi non hejong nangli pulo. Kopi koson ajoine pensi la APHLC angbong kachetonte pulo nangli kachini dam mate. Neli la kadokave angkangpi alam nang pudam thekthe. Sitame dak Lumbajong along abang ke jasemet ke candidate alam. Non next nangkeleji ke Rajen Timung aphan ke thekthelo. Lam. Dak akehai Sirsing Bey si alangli candidate ticket kehang aphan chibor-i damlo. Lake ilitum arlo arlo pen mek klangdak alam lo. Si kachetonte ke lalo. Ilitum kethek damlong abang ke. Lasi non pen lapuson klemkle pulote mo hala apor ahut ke alangli longledetpo pu. Inut aphan abang koilo, inut aphan abang inghonlo. Lasi lason a-party along abang nelitum do thekthelo. Chalo, hi tension do ma la? La abang ke arlo arlo pen do, nelitum kachini non pen pute hai. Athe non ajat le pusitame neli mo pen ningje ponlo, Lumbajong aphan anang anang nang jor do. Athe nelitum Lumbajong abang APHLC tangpiklo. Lapen ko akehai Rajen Timung aphan pina anang lang ira dolo. Amatsi non dak nelitum aphan a-group a-group ke nangthak nangpo. Athe Sirsing Bey group nangthak lo. Rajen Timung a-group nangthak daklo. Si kedamtang an ke nelitum mesen si kadokave ta kam klemlo. Lasi la leader thim chot chot ta isunji son son angring do ma la? Oh, nelitum kachinidun ateng pulote atum arlo arlo pen kachetonte ke dolo. Non lake chepaklang dak ke avelang. Sitame arlo arlo pen kachinidun ateng pulote non nelitum Lumbajong ex candidate mata alangli mata labangso asong pen le non chi-o sitame alangli BJP le vangve sitame akaprek ma ke party pen kesang aphan alangli tame pha dotang lo. Accha, khai isi arjun tu lang, arnisa la Dhansiri along meeting along, la, latum candidate pang dak ini mati, MLA aphan he. J.I. Kathar vansi. Lasi la, ke ko-an kehaiji khai hin, itum aphan ingthe de, itum sak lang dam. Lake ning kethe ke avepin lo non te, non te. Athe, no, koson alangliphan ning kethe podi. Athe alangli public pen sitame non son ilitum ateng kadokave chingki thekthe. Komatne ke hini jangre ta vangji. Komatne ke kechomo yam let vang pulote neli alangliphan kangchek padi chokchelo. Lasi inut alangli politics pathu ta vang, alangli thek ta hai. Tame alangli aron kadokave chini ta hai. Tame public along alangli kachingki dam nangji, public along express dam nangji aphan abang alangli hala abang. Halabangso ajoine pen penang anang monit atum kesui le ko. Athe halabangso nit, alangli halabangso ot pen ke pulote. Oh, hala pen. Tame rat atum nangji rok bila ko. Si, kedamtang MP election ta nelitum ta penang pere do na. Rat kachingki la ko. Sa ho alam si nelitum kechethan ya. Ehem irit avepin lasi non labangso party along nangchesong. Alangli nangthak alam lo, bas pulo. Alangli nangthak pulo nelitum. Ilitum jongsi non chepahaidet pulote, abin nangsi oji. Bas neli ta kamatha dam, dak abang neli phu dodun-edetlo. Party neli jongsi sorkar council ingni tanglo pulote, komatsi abi ok pulote. Lapu tangte labangso party ke lake kehai aphan ke momo ta ning hanglo. Neli halabangsi non APHLC along lapu-an ning chithri sitame neli pini kecho nangpo. Labangso asong pen neli kevangji. Neli isi ning ke-oi dam abang ke ta hanglo. Kehai aphan alangli kam pen ke. Lapusonsi nelitum aphan nangponbompo momo ta. Oh, alangli abang ke isi alam chohang nangne. Alangli tangka maha do. Nelitum abang ke kachurung kachorek nang. Program damlo te nelitum adon adon poisa kerung dam nang, kehang dam nang. Si nelitum laso akam abang ke nelitum ke klemdun-elo pusi nelitum pini abang ke APHLC asong pen chobom. Non mat ke kaprek party along ke join un-edetlo? Oh, kaprek aparty abang ke nelitum kejoin aphan mathathelang. Sitame nelitum politics a-line abang ke nelitum sanglang pusi nelitum mathalo. Si mo, nelitum koson asong along dam pone hala abang ke mo, apor si nangtum aphan, nelitum aphan. La nanglitum along mane ako APHLC atum kevang nangtulang ma, isun isun ha? Oh, nelitum along penang do nelitum, dak penang PS pen nelitum kachingki chethan, chingki damtang ajo along nelitum Nihompi aphrang lo. Nelitum kadokave bang hongkep nelitum ko chingki chethan ma. Amatsi pini bang ke kadokave nelitum chehang atum ke lo tongsekot pen amatsi ahem arit kelubin bang, hal nangkai jan pen dang lo, hal mijung pen dang lo. Hal tovar weather time lo pen jok lang tong nelitum lo. Si alanglitum pen kadokave ta chingki chethan jan lo. Lasi lapuson a party jongsi ilitum aphan party president hoi pen jongsi kehai aphan jongsi ning hanghe lo pulote nangli pen neli kedodun ta akam ase betul. Lasi nangli matha ateng betul J I Kathar kejapon ke mo but haihelo biar bola bang. Haihelo lake. Athe alangli masi pulo ke. Alangli masi pudak lo, neli party chephai aphan along muda chok lo ke. Oh. Party chephai detji aphan along muda chok pulote, ante la-an arni ante la APHLC along kedun atum an. Komat me jer jang lo, komat me ke areng apuso lo, komat me ke ahem apiso aso pen, kecho mubi pen. Oh. Lapu anta sarsi lut atum adolo. Sitame alangli bang ke APHLC kechephai detji aphan pulote neli ke along muda chok. Ne, labang ke alangli ningje vek alam lo. Lasi kechephai detji aphan si nelitum ke kadokave ta kam klem lo ke dei, kedamtang anta. Nanglitum Lumbajong along APHLC ko-an ning time time tema ke nangtum theklong lo. Lapen neli mata dak ke pudak lo, APHLC ke Lumbajong along kangtang nai. Athe non nelitum Lumbajong along si non ke jasemet West East Dima Hasao Karbi atum tame dak APHLC aphan si cholang prong lo. Dak jongsi nelitum jongsi pine her her lo pulote dei, angkang pi masi chethok lo bima masi nelitum matha. Kali silam arjing tulang, oh, nangli pulo la chephai ingtungte pu. Jongsi chephai ingtungte te kopi aphan si la politics nangli sundun la. Oh, labangso alam nang ke neli ta alangliphan pulo he. Ante chephai, nangli kechephai aphan jongsi ning hanghe pulote, lapu lo tong dopo ma sir, pu alam he. Amatsi chephai detlo pulote abi bangso dong ke pu alam. Labang, labangso alam bang nangtum media korte atum ta ingsai dia no. Haidet pen aphi, komatsi abi otpo. Ili tong otpo ma bang tong otpo. Tangte la J I Kathar abang ke rat kachongthui asonsi politics bak thuidet son. Oh, ni lapuson si non ke nelitum chechar, kachechar dun ateng ke lason nang nang lo. Oh, athe nang politics ke pathu ta nang kehai aphan ning hanghe. Dei, politics